Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, berjumpa kembali. Salam sehat dan berkehidupan sejahtera untuk kita semua. Sedikit informasi bahwa Yamaha MT-10 merupakan varian tertinggi dari keluarga Hyper Naked Bike Yamaha. Sejak pertama kali bertelur dan menetas di tahun 2016, Yamaha MT-10 langsung mendapat predikat sebagai versi naked bike dari Yamaha R1 yang sangat powerful. Oke guys, seperti apa detail singkat tentang Yamaha MT-10 yang sedikit menyerupai serangga beracun ini? Simak videonya sampai selesai ya guys. Ya guys, langsung aja. Di bagian sasis dari Yamaha MT-10 menggunakan jenis rangka twin spar aluminium Delta Box, yang secara keseluruhan kendaraan ini berdimensi panjang 2095 mm, lebar 800 mm, dan tingginya 1110 mm. Dan pada sisi bagian depan terdapat dua buah headlamp LED yang ditempatkan pada port yang berdesain futuristik dan tampak sinis, yang menguatkan kesan gahar pada motor ini guys. Yamaha MT-10 juga menggunakan mesin yang identik dengan Yamaha R1, yakni mesin 4 tak DOHC berkubifikasi 998 cc dengan teknologi crossplane crankshaft, 4 silinder, 16 valve yang disusun inline dan berpendingin cairan, serta bertransmisi manual 6 speed quick shifter. Konfigurasi mesin seperti ini dapat meledakkan tenaga maksimum 158 tenaga kuda pada 11.500 rpm dan torsinya 111 Nm di 9.000 rpm. Oh iya guys, teknologi crossplane crankshaft yang disematkan pada Yamaha MT-10 merupakan teknologi pertama yang digunakan tim Yamaha YZR M1 yang berlaga di MotoGP. Dan teknologi ini bekerja dengan mendorong piston secara bergantian dan rapat presisi setiap 90 derajat. Artinya saat piston 1 memberikan dorongan, maka 90 derajat berikutnya piston 2 akan naik menggantikan, dan begitu seterusnya guys. Sehingga mesin ini mampu menghasilkan getaran yang minim dan dapat bekerja lebih halus. Oke guys, kita lanjut. Untuk di bagian suspensi, Yamaha MT-10 menggunakan brand KYB inverted fork berdiameter 43 mm, full adjustable 4.7 in travel untuk di bagian depan, dan suspensi piggyback shock 4.7 in travel full adjustability dengan brand yang sama guys, brand KYB untuk bagian belakang, serta rem ABS yang menggunakan double disc brake berukuran 320 mm untuk yang depan dan 220 mm single disc untuk rem belakang yang juga sudah ABS. Sementara untuk bagian ban, Yamaha MT-10 menggunakan ban keluaran Bridgestone Battlex Hypersport yang berukuran 120/70 di ring 17 untuk depan, dan ban belakangnya berukuran 190/55 di ring yang sama guys, ring 17. Untuk dari segi fitur Yamaha MT-10 antara lain, yang pertama adalah teknologi Yamaha Chip Control Throttle, teknologi Cruise Control System, kemudian fitur Traction Control System, dan tentu saja Quick Shifter, serta Inertial Measurement Unit, Front Wheel Lift Control, dan banyak lagi fitur lainnya guys. Dan Yamaha MT-10 memiliki kapasitas tangki bahan bakar sampai 17 liter, dan kendaraan ini membutuhkan 4,1 liter oli
di setiap penggantian secara periodik di 8.000 sampai dengan 10.000 km. Untuk harga on the road Jakarta, Yamaha MT-10 bisa diboyong dengan uang senilai 316 juta rupiah. Oke guys, sekian dulu untuk video kali ini. Semoga informasi yang diberikan bisa bermanfaat untuk menjadi pertimbangan rekan-rekan memiliki Yamaha MT-10. Terima kasih sudah menonton sampai selesai dan sampai bertemu kembali di video yang berikutnya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.